Үтекея болуын эфирге саха сере информационна бери студияға дуар тұруды. Сахабыт сергер сылғы сүрбебе саңа сөмелеті ағаларға бұланылыр. Білуулығы Қырғызстан тура сылғы алтуын бұрғыны нәрдеттен ағылыққа келеддилер. Саха сергер улахан экранына кейіне саалатын ақсаны әлбеға. Сахасинана чыга авиацияда келер сылларга 200 саңа самолетунан каңыга бүгүн улан өдөтө авиационна субботунна полярная авиалиниялар компания сөбүлөң туристтер саңа ТВ-8ДТС көтөр аллары гитарга сахасирин лётчиктери каттан үйрөгө агыктары сууга бутуунан беги бири битигер сөмөлөтү билен эрик эмгер көтөр аллары аян тарбыт авиация институтунун директору Владимир Барсук кейтинеди сөмөлөтү салыы системата Ан-2 кенигер майгыныр бул кемге республика салатата аалы таңан таарар Улан өдәтәгі авиационны субокка регионға табғаста қинжиске ирдебелі белемнәді. Сылғы сүйлбе бес көтер алы ағалар бұландылыр. Беге маны лётчиктер бі көрі оқтыры, техниктер бі көрі оқтыры, инженерлер бі көрі оқтыры. Бұ самолет қайдақ болсы өтті, оқ болсы өтті, деген алан көрәрі күні өтті. Бүгін ашын конструктордары күтті, оңыр заводы күтті өлі еқ біт. Тоқ бар беге баға хана бұтын барытын әт еқ біт. Бұ білген лебетінен тұтан қаван Екі пилот бұл бұқытан көрді. Бұл самолет серия тақырыр ол барыты өтеттінің оңғылы ден баға ханалақ бұд. Екіз грескелер қыстыққа толуы білімне кириға бұтуынан әбиекке пресс-тур кемері генералі директор Руслан Исхақов етінеді. Станция бұлырын сетіне еттен үліға кириғаттен электроэнергені бері бесті Қырғызстан асырытты. Оны салаячы энерге биек саңа болан дуанарға бір механизм чөпчі үлелен барарғар кәйілі тақсарынан бұғарыр. Етенді кәлер қыстыққа станция толуы білім кириға кәйілі суық болуға ден білетеді. Білін екіз грес екі сочаратын тұтартуынан бұпырос бұғарылықтақ бұпырғы республика салалтыта Россия правительствотун онна рус гидро компания индигер турурар. Ханга оборудование болан үйрөтүлгөн элбек коксуп деген. Информативный өтүнөн элбек бийлиги мунюллар, бул үчүн шит управление оперативниктер тоок бар информацияны чөпчү разведдеттен атын көрөлөр алар. Андан олин баарыныларга атын көмөлөр деген. Саха сергер табар онын өңі ұрыныгар конкуренция тұрғын онына сайдыытын, Илдар Ханиғынан инвестиционна политика онына сударысына чаңай біргілілігіне сүбе мұнығар ұрыттылар. Мұнығы қытылақтары республика конкуренция намығағын ұталы тұлылыққа бұғарылықтақ қалғалар бағаларын білеті әтілер. Бизнес бәресті бетелдері сүрін мәйдерінен соқон ұлария тұрарын, сіру частығын лицензияны ұлар ұстығын, үрдік нолуақтары коррупцияны аттылыр. Республика правительствата регион экономика бары араңатығар қайыстыванны субъекттер күрестер күқтарын ұлатынарыға үлелер. Административна мәйдері сударысты оны ұлықта бәйіне салыны органнара қайыстыванны үліға күтталарын атчатарға жұлығар. Логистиканы аты әрген энергетическе информационна инфраструктураны сайынарарға сорық тұрар. Бүлүлугар быйылгы жылга хетте тыгынча 303 сылгы кыстан турарытан алтун бырганы эрдеттен агылыкка кирен турар. Барыта 35 сылгы өлөн турата ол куддук үс нелекке бере билетенне. Беги бүлүтө устар бөлөк бет салгыр. Бүлүлугар быйылгы жылга хетте тыгынча 303 төрөм туяктак кыстан турар ол егер төт тыгынча кериңе бие кыстык быйылманна эредекси ордугустук балагыня калбагы тымпык оперативтергар үскете. Калбагыны хедегер аттан туак. Алтынтан тақсы ғылғырғаннан тұрар басыса бар сахабыттен. Маннаттан сылғыны мұн еуіттіра, оны бұ ветеринарынай, испесиалистер көмелерінен дегелмен сізасия ден бар бұта. Сылғы бүйінін түйеді. Күрді құлаған кампанияң ұлылан, білген әте ғылғылары әттен ама бұл ұлықтыра демін бәбіт, әрі ғана алақ бұт. Бәтін нәхелегін ұлықтауға жүйігі ұғытатан аралақ Василий Петров үдетінен бетеринер, оның сылғыларын құру көрі істі әмті ғылжар. Да. Где это вы? Был. Те заместите на специальные не баски, ничего. Где он кого-то все? Ну, был узкий стык, это не готово ранее. Я когда потахай ночью, мы те. Мы не отхватывают. Он нам решил гахай, так уха мог бы. Уж были гахтер, квеллер, бы сегодня тарнан, тарбат тарнан, вот облик гахай, сирохопу. Он нам ирахат, так уха.
Ветеринарны хулус пөлөһиттерен хилектеринен кыстык камытын кытта билселлер, сылайы булааннан кахайстыбалар бирдилен жон сылгыларын тургун көрөллөр, аналистер ылаллар, эмпир сәрәтер үлени ыталлар. Сылгы абортагына 10 случай билетенне, ити ордук производственный кооператив халбахыга билетенне, онна икене халбахы чахана кайсыдыр төрдеме билетенен турат. Кысты густата утуп песылгы өлдүлө, улуу сүрдүнөн. Бөрө тардыта элбех билетенер, сүйбө бүйртөбөнү тартты. Улахан тымныылары кем хайда хатенге ахарттыбыт, аны билеген саас наха хатабата болдар, тебек саанын энчиреппекке, күөккө үктенилле этеден сылгыхыттар, эрек турак санаалактар. Александра Кабычарова, Саха телевидениете, Бүлүү. Саскы кейс албамытынан ден сақа өз қоғаны әтеріні бүкемге кейі қаға бүтер, оны та күтті Хортуызқа еме. Отын сұнтар білүшенін ұлықтауға Андрей Максимов Хортуызқатын берке қарайын олырыр. Сунтарлуун ухук сатар билючайн серигер Андрей Максимов былрыңыттан Хортуызканын баана каастотеринен үлелир. Бир сылыйгер сетиит элбех. Онтун биддестере сүрбе сетте тонна Хортуызка хараллар сарайын оңорбут. Онтанын быйыл тыы каастоту министерстотун гранын кайда. Иранне тутулдан турар. Үдүө холоор эти эти декенен 2 метрден такка манда бул метр 9 курдук. Ага, аны буллагана туук тен. Бул биле хим бир хир тоңногуна кай барар эгин анын буллагана уу кийлет түгөн эгер ден мандык бир булан набытым. О манан үддүк, ону бу манан уранам таанер. Биохон карастым эддагана холо хендер 1 метр дилин курдук кирге 13 карастым деп болар биттен. Оны чүгөй эден бу бүкөхүнү хупту кетен көрдөккө тажа температура хаббаңна атагана бу хирандыгар хаббаңна бат бийкен туттура деген. Разар деген сорт болор. Бу Германия таксы бут тахар бут сорттары. Былрын 2 гасырга Хортуызканы ордон 13 тоннаны ылбып боллагына быйыл 16 гасырга буланыр. Хортуызка семетин табагастакты карайып туунан бейтеме туспал бастак. Тур бамыр бутун, жөрө костан хаян, ондаманды курабын. Урам билхеме хоттопу юманды тула кута. Манды турба каста бар. Ага. Түгө гареме ача арттарда мостатанын болла халгын кийлер. Онда бу биле хоттопу югун сертификатлар гаджан манды кылын. Бу кораппын разборный бу ойгостора. Хортуызка карайып тутуу мана муңурдан мат. Эккес менде мене аллар аттан итиннен илги ертеп лейтсе болар. Манды тутуу сага сенин тымны кыгыныгар олус табагастак. Огус үйүндө эктахпен. Ага, бу бый битегер уру үнөк үндөрөн халыктакпын, же бир терсадан белем турар. Бу манан оттотунан 2 кораб, оно ул иннигер, кеннигер туйш. Эми кораб бар болар. Бу сайын маннык өлгөм үнүлө каастыга аны жажаны кытта малинаны амсай келекпит. Мария Габлянович Сабарисов, Саха телевидениесинде сунтар. Бүгүн Жокускайга коммерческая суу общественный түмсүйлөр бастын бир ректорго нагарадылар туттардылар. Ол кудду гражданское общество институттерин сайыннары министерстве. Бастын Нород Дуржината деген республикадагы күрөс түмүктерин таатты. Мен ахалы сулугун төгүлү Нород Дуржината үс месте болан 300 тыгынчалак награданы тутта, 200 местен 170 тыгынча солку бай Котугулу эле федеральный университет Дуржината алды. Оны кыйлагынан Медведтен полиция юридическая колледжин түмсүйтө болду. Кинилерге 1 миллион нак награданы берди. Дилер бутим сүйгө колледж 200 студиона кирер чат курата карыстыр кетирүлөгө сот турникттерге көмөгө келелер. Куратор эмече бадык баар бута мандык дружина эм барден кайдак тугунан жаракналарын бардым баар бута. Аны бен багынан келдим. Би хабы юрак бутыга мен дават, би юрак бутканы тан кие үс аңар частан токо өмбүдө өмүмү якуска эдвага то развод болот иш аңартан. Патрулдардан тарган барабытында. Куратордун патрулу. Өлөхмен Максоулло хытык көлетенне катас уус нейрологтор уус уран кийнелери кең экраңы көрүп булуктура. Бу бөйлөктөргө быйыл кийне көддөрө саалалар арылыктыра маныха саңа бурудованиянан качылыгы улахан сүймердээн кенне федеральный фондаттан үбүлээн тырылынны. Кең экраңга уусуран кийнени көрөрү жансерге улаханын кыралын саалага тогорухар. Былырын кинотеатр сүргүдүлүөгөттөн мүрүн эйлегер Сергек Сийим. Кээ койкка диэри саала ахагас Касчеп Бираксын премьера. Саха фильм кийнелери, муну сахалар устубу кийнелери элбек кийне сырытындардылар. Онотон эдер ичат мана хастак көлөнө жон. Хаджалар урут кийнага хаджыбут жон. Огнан бран сир сирайы кинотеатр Джону Сергени Угуер Диягы табылды бат. Уан ағыз орюен олықты ақтыра ұрқы кеме үтуе тылынан әргіде ақта саныллар.
кинотеатрдары саңалы тыынан сүйәктергер тұруру бир суалтала қардым. Олин кинени өйір федеральный фонда конкурсығар сақасыры 200 төгілін кирсен бұйыл 5 саяпқа бігергенне. Бұдырын көмебіт төт кинотеатрды, он түгі бұд суммата сөлбе миллион әті. Оны бұйыл бұл ғана конкурс түмігінен. Әбей 5 кинотеатр өпсі суммата сөлбе 5 миллион болды. Қатас негелеген әргер кейіне бұ тұскул культура жетім. Кенсиер көрсігі күрақтығы манна тегін дыспат. Аны бүкін кейіне салатын әрияры түбік әлбәқ. Анығы аппараттыры таңын тұрыр оқтыра, сымнағы сол боқтыр кекел еқтірем. Улыған әкраны тардықтырам. Бұланнар бұт әлбәқ, российска кейінің көрдірі еқпіт, сақа кейінілерің көрдірі еқпіт. Бәйбіт документальный, краткометражный, кіра кейінелері ұстарға қолына бұт. Кейіне үтіуаға керіға тақайыр, жөні түмер жікті күстеяғын Татьяна Жыркова бәрке дейін білер. Отшыларға кинамеханик идетін бағылабыд, әдеркен күз үлетін субу қатастан сағылабыда. Ұрыл полын ескейін кейін ем болар әтілер бітті, оны полны зал ем болар әтілер. Жөндір ең үті олар ашылар ол кейін еске кейінені көрі көрілер. Онтын ғран хүй бүппетуер наға өребет. Епін жон кәлияға ғыдде демет. Күрджік ұрыт та білген да жон сәрге саңа кейінені өребәккө кәтәрін сыйпырынан чақчы туғылыр. Бұлығын республикаға 200 миллионтан тақса сұлмалақ билет атыламыда. Сақалы кейінелерген көстелерім өйтігей. Семьяның сылжақты бұт оғылыр. Бұл онан сақас әрігер 9 кейіне салата әбілдеға. Ол егер қатасқа үтік көрге мақсоғылыққа бәлие түген болуға. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Узалдан Амма филиалыра. Отылсыланыра төр самородық бассейн тұтылдан олыққа келбеті. Бүгін бәле датанын үрюлі әрігін болан асты. Бассейнтен әлбәқ спорт мастыры үйінен сайдан тағысты. Басейні кейін сірге тұтар сана, сақа сірін көмеге концерін салай атчыда Тарас Десяткинге кәлбіті. Бастығы директор Бронислав Кон бұғатшы салалтатынан әбиек 1900 оғынағы сыллаққа тұтылан жоңы сәргеға аңын аспыты. 1900-1904 сыллаққа манына оғач әбдегілдер кейін арылды бұта 12-1904 сыллақтан адаптивнай кейін үледер. Бүкінгі сылға басейінгі 100-1900-тан тақса кейсіджер, бүгін үрілі әқтәр Ол үлелер кәмітер беге бастықы мастырға кандидаты оны білімді әппет. Екетің чағылаққа спортивны трудовай салауы Росия конкурсқа күттан мұт, лауреат үрдік атын мұт, коллектив оған сетейлен мұт. Бүтін Росия құлавателіне бассейнінің конкурстары күттан мұт, үрбөз чүгі бассейнінің Рақсанлар әркейден тұрардақ бұт. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болуң, кірсе